What's up? Maa mi binshɛɣu kam. A mi ni this time, this time Tamale ŋɔ jiŋa, jiŋa maa yi pa galisiya pam this time boo. Oi, bro, nyama diri fiila ʒi. Live. Maka polo gba n-nabi. Bɛ ni puhiri jiŋa ŋɔ, ninkura m-puhiri jiŋli. Yi ŋun maŋmaŋ gba di di tu ni di nyɛla ninkura maa m-puhiri li bee a bi bili bɛ? M pɔɣa ku lan ʒiya n-la ka wum a n-la ka wum a n-la. N nabi mali naa M pɔ naa n zuɣu disturb maa n-ku bala maa because a lihi Maka ŋun yaɣili ŋɔ zaa di pala ŋun saɣi kpibu so bi puhiri jiŋli. Slow movement ka bɛ niŋ. Slow movement bee slow movement? A yɛ Ghana gba ni kpalim chani shɛm ŋɔ maa n-ti zo eh? Naawuni zuɣu di tu ni bɛ kɔhi Ghana m-piri ti ti. Mali naa nya ka sokam bɔŋɔ yɛn Ka sokam kpe o kpɛbu. Ɛhɛn, liɣiri yi di ku beni. Ka peace ka n dina su. Tɔri naa maa Bɛ a bi nyɛla. Ai. Ti ni yoori To final ka a yɛli maa ye because a lihi this time a maŋ maŋ man di bi zaɣisi gba eh, ka Ghana gomnanti diri di ʒiya ni voting lan kani. Ai, voting tini, voting tini. Because tin votiri maa ti bi nya di ni neesi. Malila ti liɣiri maa nuri chinchana. A bi believe. Lai. Bɛ ʒi ti liɣiri maa zuɣu. Chaŋ koto ka. Liɣiri kam ni tooi kpɛri. Chaŋ koto ka ka ti nyɛ brother. A nyɛ yɛri ni furaasi baɣa nimaani chaŋ baŋ Freedom maa m-bala. Ɛhɛn, na o Naawuni. This time daadam kam tirimmi. Ma ni ʒiya ŋɔ ma di zuɣu ka n daa mi ti eh, n zo maa la eh, muchiri maan maa ka o yɛri ma ni shee ŋun yaa ku zula kum kɔhi goli ŋɔ ni. Ma maŋmaŋ yi di ku nyari chance muchiri maa ni man gba di ku yɛn nyɛla kum yaa n zu n kɔhi. Ɛhɛn, because this time hot maa beni pam. Life. Hali man ni di ku kpalim yɛri Naawuni ŋɔ maa yaa, hali o di kuli yɛn ti ma n liɣiri gba ka di na ku ti ma haramu dini ŋɔ. Kaman ma, ka ti manajiri li. That's right. Di man yɛra n binshɛɣu yaa, eh, aya, ninsal ku yɛn ni o je peace to ti ni n-je freedom. A ku je peace ti ni n-je freedom o. Life ka n yɛra maa. Zom ninvuɣ so ŋun mi n-chaŋ chiyaama ti bo liɣiri labina dunia. Life. The man who refused to die, the try Zuɣu biili. Annaba try ŋuna o. Annaba ni nyili sɔŋ ni. The try ra. Mama mia. Sarki! Sarki ya nyɛ What's up, madam? Entuzo! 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 Calm now. Bambala nyini. Turn back now. Entuzo! Entuzo ayuli. Ayuli. Eh? Wula, bin dɔɣi bi bi ti ayuli. A baan daa dɔɣiri a bi ti ayuli. Yɛni, a bi tiri jilima boo. Sina yuura maŋa. Yuuma maa n kpara maa n di wahala pam biɛɣu na san nyɛ yogurt fɔɣu ka mini la wansili. Final ka o yɛla maa. Ah, di ŋuna ti ni be shɛm maa Justice Boys n nyɛ. And so, Bɛ yaa ni chiri waɣa ni bi kpɛri ti ni yɛla ni o. Hali maka baby gba nabiti ni n bi understand o ban lee yiri n Ghana baby. A understand o. Ban yɛn wurim 2020 Ini yɛn wurim 2020 a yɛ disaster shɛli ko shɛli din ko n yan ka di kari kap kpɛna Ghana Tamale zaa ŋɔ maa nabi ni ka di yɛn di first. Nyini zaŋ maa namba ti ti ka chɛ ma. Ka bo fiila nim ka a ʒiya diri shɛm. Di yɛra yɛtɔɣa ka a bi bilifira eh ma ni tooi ŋmɛ n piri a ningbaɣu. Bee a bi believe? Eh, ma ni tooi ku tabigi a saŋgani ka tirisi ti ŋmɛ a ba ninni. Final m-bala. Ma ŋuna m-po n Naawuni zuɣu to man je peace. Hali ka jiŋli zuɣu ka n yɛla maa. Taama maa, a ni lihi face maa a bi baŋ ni horror face m-bala. Bo m-bala? A bɔri ni n jɔhila tabila a faranim bee? Yaa bɔri ni n jɔhila tabila a mada? A tiraayira ni stamp a ningbaŋ zuɣu, ni step a ningbaŋ zuɣu, ni nyaɣa ka a nyɛ nuhi bɔba a ninni. A cham ni maa zaŋ a namba ti n ti zo. Ka o sabili. Niŋ yɔnyɔm n ti zo ŋun nubihi maa kɔmputa m-bala. Boli maa. A ka problem yin ku boli ma ni ŋme. Boli ma nyin di zɔri dabiɛm. Boli ma n-ti zaŋ n nubihi maa n-ti zaŋ n nubihi maa kɔmputa m-bala. A ti paɣa ŋun bi mi ni ti ni chaŋ di shikuru. Boli ma. Di zaa m-bala. To biɛɣuni bee zaawun yuŋ polo, eh, ni kɔɔla ka a zaŋ a maŋ na ka ti ŋmɛ li free maa wumya o. Nyini, a boli namba maa bo? Di she jabili n-nya. Ya she jabili n-nya. A bi believe. Eh? Din pon naan zuɣu she jabili n-nya. Chema! Eh? Di tooi ni kɔɔla ka a kana ka ti ŋmɛ li free. Niŋ fast. Dayinima, chema chani ni. A ti paɣa ŋun viɛlli. Di viɛlli m-bala o kala nimni. Ka. Nimdi ka o kaai maa bia maa o chɛra. O shɔɔtila nimdi. A bi nya namba maa ka ŋmɛra. Kai! Wula ka a kpuɣi shɛm maa? A gba yaa Firaasiya yaɣi 024 ŋɔ maa A ka o niŋ o boli pahi maa ka a sabi A maa. Kpɛŋ ŋɔ maa 9 bala 12 m-bɔŋɔ. Ma Q ka o lan Oo n tiɛha girl maa gba Jamaica girl m-bala boo. Roman pun yɛla mi ti ten maa n lahi ti mali di mi 120 maa di tuna baligira ka a zaɣisi. Dibaa la ka a mɔɣu maa. Man niŋla shɛli niŋ drink. Eh drink maa eh so dibaa la ka a di pun ŋubi. Man pun ŋubila 12 ka ʒiya ŋɔ. Nabisa chɛs pirigili. Nabisa chɛs pirigili. A lee ŋubi a ŋubirimi saɣisi amaa bia maa shɛjabili m-bala. M pɔni naan zuɣu n ni gbaai bia maa ni ŋ-ŋuhiri ka o